Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, dalam satu hadis Rasul neukheun na nam boh hal nyang bisa meurusak amal manusia. Nyoe cit takalon na rôh bak geutanyoe nyoe watée nam boh beuhabéh 15 menit. Ya. Peugah singkat-singkat mantong. Ya. Jadi na nam boh hal, ada enam perkara yang merusak amal. Sayang tu ureuëng nyoe. Ka beuramal cukup hék beuramal, tapi tapeurusak keudroe lom. Nyoe na rôh geutanyoe, bèk tanyong bak ureuëng laén, bèk tu bak neuduek sampéng, ikah na meunan. Bèk meunan. Kira-kira bak droe mantong. Peue na rôh lôn hinan peue hana, na rôh lôn hinan peue hana. Berarti meunyoe na, hindari. Oh, ilôn hana tanya. Oh, alhamdulillah. Ada enam hal. Apa kata Rasulullah? Sittatu asya'a tahbitul a'mal. Ada enam hal yang merusak amal. Yang pertama, al-isti'alu bi'uyubil khalqi. Yang pertama adalah sibuk dengan aib orang lain. Ya, geupeugah. Baik fisik ataupun non fisik, na aib ureuëng laén, baik fisik ataupun non fisik. Na kekurangan. Namanya manusia, manusia itu kan kekurangan. Meunyoe na sidroe-droe ureuëng geupeugah gobnyan sangat sempurna, gobnyan sangat sempurna, hantom na salah, hantom na, nyan kon manusia. Kadang malaikat. Wah, na salah. Nyang geukheun manusia, itulah dia yang serba kekurangan, dhaif, makhluk yang dhaif, itulah manusia, leumoh. Itulah manusia. Yang tua, macam-macam lah. Jadi, kalau misalnya sibuk dengan aib orang lain, na aib fisik ataupun non fisik. Nah, kadang-kadang kita nyoe, nya fisik agak song keudeh nya. Bah leumah bak geutanyoe sigoe, ubena ureuëng dia peugah. Nyan dosa, gadôh amal dia. Lanjut. Apalagi meunyoe geupeugah dalam fikih, ureuëng seumanoe manyét. Nyan ureuëng seumanoe manyét adalah ureuëng-ureuëng nyang pilihan itu. Kon sibarang kasoe jeuet. Nyan cukup bahaya ureuëng seumanoe manyét. Itu orang-orang pilihan nah. Orang-orang yang bisa menjaga rahasia. Bak ngon dan jeuet peugah. Ukok ngon jih sahabat dua, udeb jameun dua, holai ijak, ijak ie dua, ijak ék Honda dua, ék moto dua, pekerjaan dua. Tapi aibnya itu dia tidak tahu. Ketika orang memandikan jenazah, aibnya disampaikan. Tidak boleh, dosa besar. Lanjut. Ya, itu fisik. Non fisik lebih bahaya lagi. Fisik bahaya, non fisik tu bahaya lom. Tamé-mé aib kok. BO ureuëng inoe tapeugah, peugah haba kadang silap, peugah haba bunoe ngon geutanyoe, bak dudoe peugah haba, bak nyan ka tamé keudeh. Oh, mah cukup gawat bunoe haba. Teungku jih meunoe, meunoe, meunoe. Deungoe lom jih. Nyoe bèk kapeugah sapat. Oh, jeuet seb droe komentar. Jak keudeh, idroe bèk kapeugah sapat. Idroe keupi bèk kapeugah sapat. Masa boh meulasang jih habéh. Keunyan biasa jih. Sapat bèk peugah, nyang jipeugah, nyang keuneuk peugah meusidroe nyang jipeugah. Asai ka tapeugah manusia barangkapeue tapeugah. Asai ka iduek tika peugah. Syaitan kan membisik dia, membisik yang tidak baik. Terus membisik. Ka peugah aju, ka peugah bak jih, cara peugah bèk peugah lé bak ureuëng laén. Oh, ka beutôi ya. Nyoe bak droe mantong peugah, bèk ka peugah sapat. Syaitan jih peugah keudeh lom. Ikeu syaitan nyan ka peugah aju, ka peugah, bèk ka peugah sapat. Cuba masa boh meulasang jih dah. Sumber bak bunoe bak nyoe, nyoe ureuëng nyoe gadôh amal. Nyan peue na bak geutanyoe, meunyoe na berarti hindari, meunyoe hana, alhamdulillah. Itu kata Rasul. Yang pertama, gadôh amalan hék siuroe simalam tatikot deungon gadôh amalan, gadôh sibok ngon aib ureuëng laén nyoe. Bahkan meunyoe na ureuëng ladôm sibok ureuëng laén, stres keudroe geuh. Stres. Karena gobnyan na gob, gadôh geupike keu gob. Geupike keu gob, droe hana geupike. Beureuséh lagèe sente. Sente ka ilô gob kan? Nyang punggong droe hana teuingat. Sente ni sente. Ilô gob tabi-tabi. Ji nyang gob lagèe suwa mantong. Suwa ji mandum droe-droe beungoh. Leubot droe-droe habéh. Teuingat suwa jameun. Teuingat lôn tuan, teuingat lôn. Cok ôn u, rawot piam piam, nyan keu nyan, ôn u. Nyan tuwa deuh mandum, atau panyöt culot. Nyan bina deuh mandum. Nyan sente hana ji, peungeut gob kan. Lhô gob. Itu yang pertama, hadirin yang berbahagia, kalau kita sibuk dengan aib orang lain, baik fisik ataupun non fisik, nyoe gadôh amal, hilanglah amal kita. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, wa hubbud dunya. Sangat-sangat cinta kepada dunia. Kon hanjeuet cinta dunia. Meutanyoe mantong tiap hari kita, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Selalu kita berdoa kepada Allah di akhir biasa-biasa doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Tapi dia, "Ya Allah, neubi lôn bahagia dunia, bahagia akhirat, beujiôh daripada apui neuraka." Tiap hari, tiap malam. Kita meudoa, baik sendiri ataupun ramé-ramé. Selalu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar," ya Allah. Yang menandakan bahagia dunia. Harus kita cintai dunia, tetapi jangan terlalu berlebihan. Takut tuwoe akhirat. Nyan lagi. Kan lanjut. Meudoa mantong neubi bahagia dunia, bahagia. Kiban bahagia dunia, meunyoe tanyoe hana sapeue na. Tajak keunoe meuseujid, sit 5 menit teuk, ngon tapak tajak keunoe, trok keunoe, nyoe keuteungoh ureuëng ka geuteubiet. Hana lé. Pakon? Hana ngon tajak, ngon tapak tajak. Meutangen saboh hai tabloe. Bèk lé takheun Honda. Geutangen hai. Jadi, ingin bahagia, ingin. Peureulèe bahagia dunia, peureulèe. Perlu dunia itu, perlu. Sangat-sangat perlu. Bahkan untuk akhirat, tasumbang keu meuseujid, tasumbang keu aneuk yatim, keu fakir miskin. Meunyoe hana usaha bunoe dunia, bupeue tasumbang? Ka geutanyoe menerima sumbangan. Berarti kekayaan peureulèe, peureulèe, perlu kekayaan itu. Nyan dunia dah peugah nyan, nyan lét dunia. Pane lét dunia? Lét dunia, watèe geubi dunia lé Allah, bèk tuwoe keu akhirat. Nyan sagai. Peureulèe nyan. Memang untuk mencapai akhirat, dunia peureulèe. Manfaat dia ibadah nyoe uroe nyoe dia taseumayang. Nyoe kan dunia mandum. Hai di dunia maksudnya. Di dunia. Nyang keuneuk peugah lé Rasulullah, jangan kamu terlalu cinta dunia. Nyoe ka cinta keu dunia leubeh-leubeh nyang akhirat. Nah, ingat dulu. Itu nyang jangan. Nyan meunyoe brat that lagèe nyan, nyan pih amal geutanyoe gadôh. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, wa qaswatul qalb. Brôk até. Ha. Nyan nyang keulhèe. Ha? Nyoe sang hana. Tapi meunyoe na, hindari terus. Kalau ada, hindari. Ya, peue lé peugah lé gob, gohlom peugah lé gob, pernah ladôm. Gohlom tapeugah. Kana bah nyan. Kan geudeungoe ilèe, cukup susah, na ureueng salah. Ata tasot salah, kiban cara kupeugah. Watèe geupeugah beungèh. Cukup gawat na ureueng nyan. Tiada peugah beungèh, hanjeuet. Nyoe meunyoe ulôn tuan, ulôn tuan peugah, karena ulôn tuan pih bahagian daripada ureueng meulasah meuseujid. Ka 7 thôn na bak desa nyan mengajar. Aneuk-aneuk droeneuh mandum na bak ulôn tuan. Akhlak aneuk miet uroe nyoe sangat luar biasa, teungku-teungku sekalian. Nyoe meuseujid ulôn tuan lôn peugah, imum dong imum, ataupun watèe tabaca ayat. Na silap bacut. Mam nyoe teungku imum silap, kok hék pada peugah. Ladôm teungku imum beungèh. Ulôn tuan han beungèh. Ulôn pernah ureueng peugah sigoe, lôn baca ayat. Tabi-tabi salah. Tabi-tabi salah. Saboh. Nyan meunyoe hana ureueng tegur, nyan tabi-tabi salah. Ilôn tegur kok. Ha beungèh lôn lop di Quran. Oh, alhamdulillah, lôn mat jaroe lôn com ureueng nyan. Pakon? Itu kadang-kadang kebiasaan watèe tahafal. Nyan imè that that tabi. Meutuha teuk. Watèe gob peugah, beungèh. Nyoe cukup bahaya. Sip brat bahaya. Ulôn ureueng dai keu. Ulôn tuan ka lheueh. Ulôn tuan sendiri karena Allah lôn peugah. Bak lôn baca ayat ka Al-Fatihah. Ayat lôn baca. Sabe-sabe na mat asli sagai hana panyang, mat asli nyan hana panyang. Tuwoe. Sabe-sabe lagèe nyan. Ban geupeugah lé ureueng, "Ya Allah." Berarti meunoe keuh ulôn tuan rupanya baca. Ya, payah lôn com ureueng nyang peugah nyan. Ya, meunan jih. Meunyoe tapeubeugeue droe deungon Allah, tapi dosa nyan. Pakon? Geupeugah beungèh, padahai nyang geupeugah nyan beutôi. Cuma cara tegur itu saja. Itu yang kan biasa kan cara. Mandum jih teupeu cara. Bèk teungku imum bang, "Hai, droeneuh, sidroe teupeu salah." Kon meunan, masa tegur teungku imum lagèe nyan. Ajak dua-dua teuma tapeugah bak jiji peulukat beungoh inan cunda kan, taduek-duek peugah haba na. Sang bunoe lé silap teungku. Pakon? Nyang silap hana mungken. Ngon tapike tapeugah meunan ju. Hai ku silap 10 goe keudeh mot dah tathot tapi pane silap. Tika hanjeuet. Nyoe ah dah peugah. Hai lôn tuan peugah keudroe lôn, keunan lôn imum. Lôn tadi imum. Lôn peugah keudroe lôn. Hana that-that tadeungoe lagèe nyan tapi tapeugah cit lagèe nyan. Kan cara peugah lagèe. Memang bunoe lôn deungoe aléh salah punyueng, aléh peue. Pakon? Aci teungku ulang lagèe tu ayat nyang teungku baca bunoe. Ka geuulang? Nyang Quran ubit beuna sagai. Nyoe pat Quran sang. Aci teungku baca. Uka paloe nyan, nyan keuh? Nyan keuh. Nyan keuh. Nyan, nyan. Uma alhamdulillah. Nyoe lagèe nyoe pakon meusti droe ureueng hana sok peugah. Yah yoi keu droe. Ideh peugah yoi lam dong ureueng tika até gohlom ipeugah ka. Oh, awai lôn pajoh sira ngon kah. Nyan diak keuh. Na lam dong ngon aneuk tu. Jameun hana teuabeuet nyoe pesantren 10 thon, teuajok aneuk pesantren 10 thon, watèe iwoe peugah bak mak atau ayah, "Hai mak, jih kan huköm nyoe meunoe-meunoe." Gohlom ipeugah lé aneuk, "Oh, jak peugah nyan kah." Nyan tadot aneuk. Nyan cukôp gawat nyoe, aneuk teuh. Leubeh malém jih ngon geutanyoe, geutanyoe jameun hana teuabeuet. Geutanyoe teuajok aneuk bak beuet, 10 thon ka malém jih. Nyang kitab nyang I'anah Tuhfah ka lheueh beuet nyang 10 thon. Ipeugah teuh, "Ayah, peugah lam kitab jih meunoe, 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 meunoe." Ah, ipeugah, peugah. Awai lôn beuet, meubat lapék kitab dia tan tabeuet. Aneuk teuh na. Ya boleh. Nyan tikeue ureueng jameun na. Ureueng jameun takai peugah, "Awai lôn pajoh sira ngon kah." Sira awai gobnyan pajoh. Urusan ngon sira jameun nyan pih teungku imum peuam. Bismillahirrahmanirrahim, lagèe sira nyoe beumasen, beumasen keu meunan, meunan lah, hai kamoe ka meunan. Abah, hai bang abah kamoe ka. Hai ka neuyue lé ureueng droe kamoe peugah. Hai peucicak. Peureulèe nyan sunnah Nabi. Jok nyang gèt-gèt, jok ie madu, lagèe madu nyoe, madu nyoe hôi lé ipo hana manfaat mandum-mandum. Ka tapeugah, nyang teungoh taculok nyan, tacaé di geutanyoe teungku imum dipeugah. Nyoe madu hai neuk meutuah, ya jeuem jiteupeue tan lom. Ya kan? Madu nyoe ho lé jak jih hana lom teupèh gob, mandum beumanfaat keu gob, beulagèe nyoe beulagèe madu ka. Nyan cok lé, peue kheun, paham manok ku, biasa paham manok, beulapeh balek-balek, lagèe balek nyoe beubalek-balek até, lagèe-lagèe sot, tapi nyan kamoe teungoh peuduek nyan peugah laju. Nyoe beulagèe nyoe, ladôm tawa ureueng hana balek-balek até, lagèe sot, tapi. Teuka peugah beugèe. Nyan lé hana kubalek-balek, nyang kuimu, "Abah, lakèe meu'ah, Abah, kadang kutuwoe, kadang kubalek nyoe." Aduh, kutuwoe kubalek nyoe, kutuwoe kubalek-balek até nyoe lagèe até manok nyoe, manok kan, cok até nyoe lagèe até manok nyoe, segala macam. Nyan keuh jih mantong nyan. Dan peureulèe. Kadang-kadang meunoe tateucicap aneuk atau cucoe geudeungoe lé ureueng laén. Uma nyoe geupeuleueh. Beurayeuk abah takheun nyoe, nama ieu beuna miet-miet takheun. Ngai geudeungoe lé ureueng laén nyang balek-balek até, teuka balek keunoe, balek keudeh, beuna lah tuka pikeran, beuna. Nyang meunyoe sabe lagèe-lagèe sot tapi-tapi. Hana can uroe nyoe. Nyoe udép nyoe cukôp hék. Aneuk miet mantong, peungeut ureueng chik inoe. Lôn tuan bak sikula lôn kalon, 7 thon ka keupala sikula di Desa Cunda. Ureueng droe, ureueng droe inoe. Nyang lôn didik aneuk tanyoe akhlak nyang utama, akhlak. Ilôn meunyoe keu peulajaran na guru, tapi akhlak ini susah. Beu peungeut tanyoe. Ya. Tapi meunyoe guru jareueng ipeungeut, nyang hék peungeut ureueng chik. Ureueng chik peungeut. Nyan ilôn tuan meunyoe lôn jak sikula that teuk, nyan lôn peugah lôn tanyong mantong, "Siapa ada solat subuh hari ini?" Limong droe itunyok meunyoe na. Itunyok jujur, itunyok jujur. Ah, jujur itunyok. "Siapa yang tidak solat subuh?" Itunyok ramé-ramé, seunang ilôn. "Oh, apa saya?" Tatanyong tu, "Kenapa?" Itu. Enggak dibangunin ayah, enggak dibangunin mama, terlambat bangun. Dia tanya, "Ayah ada solat?" Enggak tahu. Nyang gura lah maghrib, dia tanya, "Maghrib ada hidup TV di rumah?" "Ada." "Oh ya, bagus," dia tanya, dah pegang telepon. "Bagus ya. Siapa-siapa yang nonton?" "Mama." Ya, kai peugah lah. Lagi azan, iya lagi azan. Nyan tidak berbohong dia. Berarti karena Allah lôn tanyong ini. Ayo, ayo, ayo. Itu anak-anak han berbohong dengan gurunya. Nyan meunyoe takeuneuk kalon kiban droe di rumoh, jak ibak sikula, ibak lôn, yue tanyong mantong bak lôn, neungieng keudroe. Hana payah sapeue. Hai peungeut lôn. Dia tidak berbohong. Tapeugah lom, "Jangan berbohong ya." "Ya, Pak." "Ada solat subuh?" "Tidak." Itu lagèe na jih. Baru tapeugah, "Tidak boleh. Kamu tidak solat subuh, dosa." Baru tapeugah. Jih nyang pertama dengan anak-anak berkawan dulu. Tameungon ilèe. Bèk phon kan ka tadot. Si jih cok péng ngon 500 bunoe. Bantu ikeu tanyoe, tabli ilèe. Ka tabli, nyan hai peugah lé. Atau dak ipeugah, ipeugah hana ikhlaih. Kon jih cok ngon ipeugah, nyoe pak, daripada tapoh, meunan kira-kira. I rumoh ka lagèe nyan ti. Nyang bahaya that i rumoh droeneuh nyan. Nyang meu'ah peugah bacut ngon aneuk miet bak sikula. Gohlom teuntèe jih beusalah, awai nyan cok ilèe i rumoh. Kan nyoe keu nyan jih. Kadang pendidikan i rumoh pih salah. Lhèe aneuk i rumoh, lhèe droe. Nyan gohlom peue sapeue awai geubeungèh, beungèh-beungèh ilèe i rumoh. Watèe jak sikula, meuhana tupat pih tunong barô jih. I rumoh kan ka keunong dot. Bèk, i kamoe 40 droe saboh lokal. Nyang kiban tu, kan keuribot ôk guru nyoe, keuribot ôk. Keujeuet meunyoe jeuet keu guru, hanjeuet beungèh-beungèh. Meunyoe beungèh, kujua sa bak guru that trép. Meunyoe beungèh, Pak Dar ka pensiun kiban. Jadi meunyoe beungèh, hanjeuet keu guru jih. Hanjeuet keu guru jih. Meunyoe ka dok, ikheun keu tanyoe, hanjeuet beungèh ilèe, hanjeuet beungèh. Nyan aneuk miet payah meungon, ilôn tuan meungon nyan. Ilôn meungon aneuk miet icok péng gob lôn meungon lôn rahsia nyan teubuka, madu teubuka pakat. Trok keunan meungon ilèe. Kiban, kiban anak. Tadi gimana, ada Bapak dengar di kelas ini nih? Itulah, Pak, ini nih. Ya, itu pasti ada orang lain kadang yang masuk. Nggak ada, Pak, orang lain yang masuk. Kelas kita semua, Pak, nggak ada. Oh gitu, oh, pasti ada setan tu kadang. Nggak ada juga setan. Macam-macam dia mengangan demi. Macam-macam. Siji cok, biar kita kena kacau. Ikut kabeh sibuk, oi. Oh, gitu. Dia peugah ada dosa-dosa, mau masuk syurga, mau, Pak. Masuk neraka, enggak mau. Cerita kamoe cerita, habis cerita punya cerita. Saya silap, memang saya yang ngambil buah. Oh, kamu enggak apa-apa, tak kena nak payah. Hana buku lah nak. Padahai cicok tak kena buku. Nyang beungèh tu pun, emang aku, oh ya, berapa orang kamu ambil? Ada tiga orang, si Amat yang kai peugah ngon. Oh, enggak apa-apa. Itu kesilapan biasa. Nyi peugah je lah. Itulah sedang main-main tadi tu, enggak ada orang di kelas, saya ambil buka tas, ada dua duit, 20.000, saya, oh, enggak apa-apa, itu enggak apa-apa, biasa itu. Nyan phon, phon lé. Ipeugah keu geutanyoe, ipeugah. U maté, ipeugah. Mangkai ipeugah nyan, nyan dong meukong, mana peugah Pak Ji. Dong meukong. Ha, besok ini terakhir kamu ambil duit teman. Dosa tau. Dosa tau. Oh ya, dosa. Masuk neraka. Ya, baru tak tiga. Masuk neraka kalau kita ngambil orang lain, mencuri itu masuk neraka. Dosa besar segala macam. Hari ini terakhir, tidak boleh lagi. Uang teman berapa? 20.000. Bapak yang bayar. Kamu nggak usah bayar. Bapak bayar. Keujeuet meunyoe le aneuk miet icok péng gob nyang rusak, nyang peulai kulah rugoe rot teupeu. Bèk tabayeue péng gob. Tuan lagèe nyan leubeh bayeue lé Pak Ji. Nyang leubeh bayeue Pak Ji, sayang, sayang keu péng kabeh. Bayeue peulai kulah rot teupeu, bayeue, bayeue. Kamu nggak usah bayar. Tapi hari ini terakhir kamu mengambil, bukan di sekolah saja. Di rumah juga, di mana-mana. Tingat dia sampai mati. Ai cok lé tagoe, nyan aneuk miet. Ai cok lé. Berkawan dulu, lôn tuan sering ngon aneuk miet sikula. Meungon ilèe, bèk patrép trôi keu dia, cingkah cok. Nya, jih nyang karot nyan. Rhot deurajat jih nyan, nyang cukôp yoh nyan, nyan, i teuh hai teuoleh. Hai teuoleh. Sapeue hal lé. Nyan dah hana icok ipeugah na aju na, na kayo iya tapi pada teudeupuk meunan kira-kira. Hanjeuet. Itulah pendidikan. Bèk tapeurhot wajah aneuk miet. Icok tagoe mungkin ka silap, kadang i rumoh kon di hana geujok péng jajan. Kiban icok. Meu'ah tuan peugah. Kadang i rumoh kon di ka keunong padub dua goe ngon mak ngon yah. Karena sipatu, gara-gara sipatu, gara-gara kaos kaki, gara-gara hana teudeupuk i rumoh, nyan lhèe aneuk i rumoh. Nyan lôn tuan peugah kenyataan, bukan pura-pura. Lôn tuan ka dua padub thon ka dalam guru SD, ya. Kenyataan ini hari ini. Lôn kadang kenyataannya, kadang-kadang di aneuk miet di rumoh. Pendidikan di rumah itu harus sinergi dengan sekolah. Ada hubungannya dengan sekolah. Dan kalau tidak ada hubungan dengan sekolah, nyoe bahaya. Lôn tuan peugah karena pakon, karena itu nyang saboh gampông. Lôn tuan nampak, ya, si aneuk-aneuk tuan bak lôn tuan. Lôn tuan sering lôn dong bak pageue, lôn salam aneuk miet. Mau watèe covid, ku sayang aneuk miet. Watèe covid, ku sayang aneuk miet. Ijak bak lôn tuan, ya salam, ilôn peugah jaroe meunoe. Pakon? Karena meunan aturan. Watèe nyan. Watèe nyan aturan. Lanjut. Padahai salam sedikit dengan anak-anak itu tersentuh batinnya. Ha, nyang keujeuet watèe meunyoe jeuneuh salam ngon aneuk miet salam. Di mana-mana salam. Watèe trok salam. Watèe keuneuk woe salam lom. Pak Juarsa, salam anak-anak. Salam anak-anak itu menyentuh jiwanya. Bersemangat dia belajar. Semangat. Semangat belajar. Ha, contoh. Baik, hadirin kaum muslimin sidang jamaah berbahagia, tan habéh nam boh nyoe, tapi tapeugah mantong peue-peue lom. Meunyoe lôn bahas habéh nyoe. Nam boh. Kemudian, wa qillatul haya, tipis rasa malu. Nyan gadôh amal. Ya, tipis rasa malu, kemudian wa tulul amal. Ya, panjang angan-angan. Kemudian wa zalimun la yantahi. Kemudian aniaya yang tak henti-hentinya. Ha. Wa tulul amal, panjang angan-angan, beramal. Nyan tiga, beramal dah. Pajan na seumayang berjamaah watée pensiun. Ka meunan jih hanjeuet. Watée ka na pensiun tu, nyoe pajan nyoe taseumayang berjamaah nyang beumangat-mangat. Watée tapeugah haba ngon gob, watée ka pensiun, watée ka pensiun. Pane na watée ka pensiun. Baik hadirin kaum muslimin sidang yang berbahagia, nyoe lôn tuan watée ka lewat pukul 6. Itu panjang lé, mungkin nyoe mantong tausiah singkat bak beungoh berbahagia. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat bagi saya sendiri dan kepada rekan jemaah sekalian. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.